Сақасыр информационный берені көрағыт студияға Оксана Устинова Лалибин, Дарабларын. Өскөтін Украина түттен терак салғанар болғаны Россия петі кытанақ болуға ден Владимир Путин Куттал соғы болудын хайчер сәбет сухалмуньяғын әтті. Президент Украина қазда терак оңырбутын білейті әйті ол егер Курскайдағы атомны электростанцияға от бағаналарын әстербеттерін әтті. Алтыны ақсыз күнігер Крым остатын дәлбет әптерін дөйді сөйді солталағы инфраструктуратын мөлтеті хатабыттырын Владимир Путин санатты. Киевский режим своими действиями фактически поставил себя на одну доску с международными террористическими формированиями, с самыми одиозными группировками. Оставлять без ответа преступления подобного рода уже просто невозможно. Сегодня утром по предложению Министерства обороны и по плану Генерального штаба России нанесен массированный удар высокоточным оружием большой дальности воздушного, морского и наземного базирования по объектам энергетики, военного управления и связи Украины. В случае продолжения попыток проведения на нашей территории терактов, ответы со стороны России будут жесткими и по своим масштабам будут соответствовать уровню угроз, создаваемых Российской Федерацией. Ни у кого не должно быть никаких в этом сомнений. И кюхистанчо солковой сумалах биркем нехтелебюре мобилизация хенджаджоннах сюрбел таджекерген тутта. Телебюр дойду себеленилях кюстерин составыгар кирене бэхнестерин толара хенджаджонна байны хулуспалахтар джекергеттерин өйюр мире тухнан илдарханы ягар лоран бериллер. Мана тахнан тустах телебюре мобилизованы дэрэрэ болбакка контракт ахтар онна багат түнен анал байны джайыга хенджаджон джекергеттерэ мейлар бирапта ахтар. Донецкая республика Кировской коротын сөргітуге кыстыққа бәлімнен етігер сақасыры көмеліхер санаттақа ғымыйын бүтүйті республика Кировская бәйтін көрітігер істейтерл бұта. Онтон 5 ғығар бірге өлілер тұхынан сөбіліңе үріттер іліп аттабыттыра, әрді региона бұластыр ағаябыда 3 сыл көмей өбіл бұл оңырық бұттебіттіра. Былағын ең бүтүйті ДНР, ЛНР, Херсонская, Запорожская областырға референдум бар бұта, мәні лоқтауқтыр үгістері Россия составығар кирер сананы өйелерін білдер біттіра. Бары бирге бит республикатағы ыстап Джокускай гөлелер, общественниктары кытта кекке тәрелтелер мобилизацияламыттарға оны кенелер джекергеттергер көмен оролдыр. Ара ыстаба арттан сағалан барудуктаға тие көмен өтін бағалақтар Арженеки Дзулусадын 13 номерге реккесет әскіл жақытын хөп. Мәні тағынан психологической өйебілі оңырыр су көнергетчілер гарячы линияя әрергетін көтелілер етенне юристер әмес сөйбәмі берелдір. Манда би хида проводиста брита штабка тут атна харазу тох бар килбит өнгөнү бардын актаннар сурьяннар бу бахылка гына оңрон берилер. Би хигеттен бардын хомьяммыт бу сага хериттен жар мобилизованы жанорго бу унилик окурукка болуун Россия бар би хижам бар сиддеригер тон бардын тут атна тексерен ебит. Сыпыр көмөтінен үйерек әйгеті регионна бұра ек итінен республика сколалырғар анығы оборудованынан толыру хачылы бұталты оң сетті бұл хақын үйерулеғы бұғығар етілер. Үйерекірі националы бұра ек чөрчетінен барты 32 тұлғысқа етеніне кейін көрәттіусі сколатығар. Оға емінетінді бар үйігар 36 нөмірді ақы сколыға онына кейін қабаннақ үйерекірі кейіне гимназияғы Саңа тәрелілерінен ноутбуктарынан қатшылы бұт қостырға үйерінәтшілер сыпыра әйгетін көмөтінен үйерін яқтыра, осколалар үгескі құбылы бұт үйері қатшылатын үрдет яқтыра. Отын ұхуятшылар интерактивні режимінен раз ұрықтары класс частырыны тар болуқтыра. Проект Эльбехтон бұғыбұт оғылыр бұт сайдаларығыр ден анынан оғы бәйетін бұ самообразование тігар, саморазвитие тігар, именно индикеге қарды оңыру тұғыр ден түн Анам мут тех кадыхэп, он тонты бяғат билдер күт күрдүг билігін цифровая трансформация дин қайысқаға әлбіқ өле бары турар тұрды бұ түрдінен. Таттылуғын күйі бөлігір кетінші сүрбі әллаға 12 ғар мегаватт кімталақ механизированнай кабарталнай хочуолыны тұтылын үлі ақ кетбеді. Білген маны нәхілек бары социальны әбиеге теніне отут чахны жағыл бұнын тұрыр. Бұ хочуолыны кімтатын сүрбі бесірі бірғаны туханылыр. Олық тақтыр білден тұрар оғы оттыр түбігіттен басқолынан хочуол талыру қиған туханан кейін ететер сітемге хол бұнар бағалақтыр. Оның жағалта бұқайысқаға болғым тұтын тұхайыр.
фонд развития коммунального хозяйства федеральная программа заявка берем трогают, он дополнительно лимитка докторная эгильгиттен багана вот икис этапка сюз почти схема теплоснабжения хабсар дилер бары колбанух тахтар. Джокуской корока устук балаганяга төбеспит жону өйүр социальный стол бою лелевте 5 сыл болла, өтө хамсахын урбанит Ирина Гузова Тузбейтин күйінен үлелетер. Кини төхөдө төрдү статила хискен ғырыга ылыры хырыттар жонго Сергияға төйнен орор бағата күстях болан күннетте үлі үйігір хычыр. Күнгер тотнан биэн кейгелен итти миниге стотуая халыгы үстенен барар манатыңе кымыттарға халыгы желерге теддерлер. Ирахангак тарбуд ким бағалақ, джекергеттер, әлбе хоғалақтар, имбелиттер, өлеті хоқтар, пенсионердер келен босқа хылыр. Социальный столы бойга үтю ханалақ жон терелтелер бұрдуктанан арас ағынан үйелінен өй бүлін ұрықтырын сөп. Келен ағыбыт астыра өлдері чүгей, солас, дейелерім е чүгей, ере спортка, кафе дейін бар, онды келен нәзелі ауышта ағыбыт. Оны бетеранлары бұнданлар, оқырға айыттан келен Юре коты ахан барар бұтыр, бейгі үшіге, куағына отол екін пенсиевіт. Мәкінім кенетін пенсиер олығы, бұқаттан түкөмел баппыр. Тестергер учуты лиделяқ жылы көңілерін еттен 2-тіхінші сүрбе сылтан земске учутал программа сқаламында. Бұйылғы өрақ жылғыр республикатінен 15 вакансия бігерге тілі біте, бұ күйін чүрапчылуғын күтті негелегер арғылаққа тываттан учутал кілін үлетін сағылабыда. Арылақ нәхелеге чүрапчыттан 6-10 километр ұрақ сатар. Оғық нәхелектерге күрік боларын күрдік, манна нәхелене сүрде ағыл жытымсақ, кәлі жоны сақа серінің үйірі көті көрістір. Ол күрдік бірграмма чәрчітінен Тыва Республикатыттан кәлбет математика чүтала, Ириль Чадура оғылыр коллективі кітары бір тылы болан үлеті қамна ұрап бұд. Я не просто так выбрала Республика Саха-Якутия, именно потому что мы тувинские народы и якутские народы, они братские народы. И ближе по душе мне. Коллектив школы, администрация школы, директор Владислав Романович очень хорошо нас приняли, очень тепло, поселили нас в общежитие. Я даже не ожидала. Дети очень отзывчивые, умные, прям очень все понравилось. Арылағы сколыта ұғияны кітары бұлырыңы вера жылыттан қолбаған байыл барыта 7-10 сәтті ұғы, 4-10 сәтті педагог үлелер. Тәрілті экологическай қайысқан талан, ити вереті үлеті ол сөнінен ұтылылар. Байыл саңа үләхеттер кәлінлер үшебәді үлелерін сағыладылар. Оғылыр үшебәдік сергенлер үйренелілер. Беге ұскола бұд экологическай қайысқалақ сымытын тахарамыт, сайын итеммет, бұйыл кыстатар бағалақпыт. Мандық программалар олыққа керен тесерін оғылары үйреғай беліне тәңгі алан, сайдылақ жын болу олатын кенгеге атақсаларғар олық болыр. Оксана Игнатьева, Анна Семенова, Саха телевидениеті Чурапчы. Дыцыпылақ оғылыр түріп бүттірін көңіләхінінен «Я дома» ден республикатағы бірайық үлетін сағалаты. Бу устук диагноста кырачаннар. Атын корока көддөрө бараларга үгүз кылганы көрсөлөр. Ол интерпеттер гырыны угартыр брастыры Казакстанда нагаларга ханамыттар. Мына хаса хасерин алыкта октора күз көмө болан катчынын көмөнү хөкөтүн сөп. Мына таһанын интерпеттерге Кырыскал Ахмафонда төхүгүз болар. Мен кытай гаджибут билер кыым организатор. Бу афкашниктер тренердер аламын корока жукускайга, потому что бир выездной нагар ханден. Әлбеғоға әл үші бағайы тұқтақ әбілілер, әбілілер оғылар әммер. Үші тренердер керелдер. Опыттақ, сымығы ғаңа көрін, ол сымыңнан жарықтан алылар, Афганнан жарықтан алылар. Бастықы тренердер бұтты Қазақстандан екі тренердер. Основнойдар бұтты. Олар постоянны ғанчалар, олар бұттары жарықтан алды. Саңа костюмнер, саңа программалар, саңа роллар. Сергей Зверев Кыл олын атынан үнкі театргар білеген кәлі бары үксәді. Үнкі үт артыстар саңа аяр жылғы үктен әрі тұран репетициялылар естенер сыққа таңасты келдер. Остар бөлі құпыт бұз кемін ағаты бүгі білісті.
Нарыны бетер әрчімнәк қамсыныңнан олығу сүрәқ ейтін дуға мүнчарытын тердіған. Үнгі театрын артыстыра цынаға тақсықтырын инніне олейін тіріте құрыта бәлімненелдер. Саңа айар жылға оғуакай үнгінен айы аймақ бейге дейін спектаклы тағар ықтырам. Атында улахан көстілер әлбәқ болуқтырам. Санкт-Петербургке үлелі хиджер Эйфман театр балетмейстері Олег Марков келгенінен үтежі коллективка өрбағайы үнкүләбіт балериналын, Вероника Кулагиналын сетімден бәлері этнобалет тұруралылар. Хореографиятын Олег Марков тұрурыр, музыкатын болланы Иркутскайтан төрттәх Ян Крульден композитор. Театрға артығыдағы культуры институтуын оны жүкізгедағы колледжі бітербет Эдер Джон Киреллер. Кәлі-кәлет ағы көліне чалқай солыстары сиржет керете тұттан, кенлер айыр кейелергер күтті қалдар. Ол егер үнкі қоруылынан білі біт, Афанасий Афанасиев күйінгі үнкіден кейетін керге тектірі. Олын сүшігей артыс, үнкүйіт артыстар, үнкү театрын қыл олатын үнкү театрдыра үнкүлі өқтірі. Үңірілдіңіт үнкүйіт қырғыттар олаттар үнкүлі өқтіраға. Үнкүйінен жүйілер исқоғанырын оркестр керім ұзғата, сетерін қотырон берер. Оннық оты цылысата артыстары күтті дебістенге үнкүй искусатын барғардылар. 9 сүйчеке партитура, отучча спектакль музыката оненны. Өсі дискелерге ұғылан қомурынюк оңырын өтеттілер. Сәтінеге Красноярскайға национальный инструментар фестивалыргар барлықтырам, сақасырын музыкатын оркестр историетін туғынан антологияны бешәтті кәқтірі. Оркестр ересі кенсамбыл бар, қыл сақаден республика, онна ресияр білдер бол, бақатастой дүгі білдер ансамбыл, салаячы Анна Томская. Она икі санығылы музыкалақ ансамбыл, әйіл әмекара юбилейтіра болар, бесіларын толалар, салаячы Дмитрий Винокуров. Үнкі музыка иедойдыға тапталы, қарыстыр, арғатшылыр сананы әме ұғынырар. Артыстар түрітсерге бірінелеқ болуыны тарғатар, улахан концерттері білімнелер. Оның тағынан бігіге осколалар бұтын ұны баппыт, ол күрдік осколаға мепатерическе байынна итилерге олы құран аға бұтын, олы стен тапты бұт, бігі бұтынан кен тұтта бұтын, оскола оғыларын бәлерін, таланларын күтті бігігі үнкі театры қолбаныме ұлақан проекі білімне хүйдебіт. Бұл республикаға иені ұрыйдұр, айқалыр сыл. Иен арын сүреген оғы туға ден түбігірерін үнкі тұлынан сәрген артыстарыме суалталақ тұрурулары көрдері өқтірім. Бұғатын түрден үхіз айар жыл саңаны түстәтін ден үнкі театрыгар өрік өті сыл жалдар. Бұл жасқа тақсырсаның мұты теннек, кәлір бері бүтін кеғе ағы саңғар жасқа көрәрің, әтенге болың.